Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq yawshar dovlaf khoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae bae jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saerhuiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dovlaf khoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf narhaq-awr ghaq yurgeuf luf-eu jawrgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef maqngeur-eu guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video heu tiqtiv share-awr nae cawba naeqlaf deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqduimaf-euq aqyuif nyir deuq lafkhoer tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov jawr nar khawf, nargawr lavsav luf jawr nar khawf, seryoq serkar doe yufluf-eu jawr nar khawf, aryamq tsaq ngae, yawkawr ma-aer taqler luf-ur, yawkawr ma-aer beular luf-ur, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav luf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-eu aryamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, aryamq bismq paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf mawf mir-a. Par dzawgeuf kar-eu. Yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae lof-aer, nishawq nan-anr ghoe-awr nae taqjanr ghae laer, nishawq nan-anr ghoe nae khanqsaer taqjaev laer, aqduimaf dzawgeuf ghae ma. Khoergawr tafler-awr nae iqnan khawf par ngaeqcaf mawf mir-a. Dawqdaq 27 yawzaq 1-anr heulof boftaq mae. နက်ဖြန်နေ့ကို အမှီပြု၍ မဝါကြွားနှင့်။ တစ်ရက်အတွင်းတွင် အဘယ်သို့ ဖြစ်လိမ့်မည်ကို မသိနိုင်။ Nishawq ngae nan-anr ghoe-awr taqjanr ghae. Tiqnan lafkhoer aqjeq pyeuflar-eu laer maqsiq nya laer aertaq mae lawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu yagaq ngae, yawqghaq navluf nuima lafkhoer dzuirghuiq taqluf laer guiqlanq sharcaw ma, guiqlanq sharmawf mir-a. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, nishawq khoerjeq mr ma, heujeq mr ma, naeq-a khof khoerjeq mr ma, heujeq mr ma laer yawqghaq navluf aqsiq siq soer mae lawq. Aqsiq siq soer-aq maqlaeq-a. Aerkhawf aqcir cuiv aqdui yawlaeq jav-eu lof-aer yawtsaq jir jav mae. Aqdui yawtsaq jav-eu lof-aer yawlaeq jav-eu mae lawq. Yawtsaq deuq nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, aqcir cuiv laeq-aer-euq jav nar, lavsav kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf Yaqkov yawhuiq 4-anr tiq ghaq lof haw-ir ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aqnyir pyeuf-eu Yaqkov nae boftaq-euq sanqbof-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Yaqkov yawhuiq 4 yawzaq 13 nae 15-anr keuvni guiqma arlawr. Iqnan maqngeur nar, nishawq ngamaf meuq-anr, meuq tiq meuq-anr tiqkhof jawr-ir ma. Khoergar jeqgaf gaf-awr jirjeuq za taef-a laer, nawmaf tiqpav na deuq noeqluf mae. Tiqpav na deuq aerluf mae. Khoerlof-aer aerluf-eu tsawrhaq deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Nishawq aqjox-aer pyeuflar-eu laer nawmaf maqsiq nya. Nawmaf yawdaef daef-eu jeq-aq, aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr byov-ir nya-eu ircuf shaqkhoeq-anr dur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq nar, ngamaf yawdaef daef-awr, heulof-aer khoerlof-aer mr ma laer nawmaf aer-eu tsaq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif yawcanr, Yeqsur aqnyir pyeuf-eu Yaqkov heulof-aer boftaq-euq mae. Iqnan tsawrhaqzaq pyeufluf garkawv boftaq-euq mae heu arlawr. Iqnan tsawrhaqzaq deuq jir tov mae. Naeq-a khof yarkhanq khanq-ir ma laer aer mae aqdui-aq lawr. Aqduimaf aqkaq deuq-aq, naeq-a khof nymr tsovpar ma laer, naeq-a khof aqjeq gaq gaq ma, naeq-a khof aqyaf cu ma, naeq-a khof yaciv cu ma, naeq-a khof aqnymq mawrner cu ma, naeq-a khof nymr tsov ma, naeq-a khof lozeur ma, naeq-a khof heujeq mr ma, heujeq mr ma, heugar ir ma, heugar ir ma laer aqsiq siq soer mae arlawr. Aqsiq siq heudeuq soer-eu maqloq-a lof aernar loq taef-a. Aqsiq siq heudeuq soer-eu laeq-a lof aernar maqlaeq-a. Aerkhawf, yawqha-euq nuinoeq nae noeqcaev-awr, yawqha-euq nuinoeq nae pyaevcaev-eu, ကိုယ့်ရဲ့အလိုဆန္ဒ, ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဓာတ်, ကိုယ့်ရဲ့သဘောနဲ့ ဆုံးဖြတ်တာ, ဆုံးဖြတ်ချက်ချတာ noeqcaev-eu Miqyaer maqgeuf mawf-a. Aqmeq. Yawqha-euq nuinoeq nae noeqcaev-eu, yawqha-euq nuinoeq nae aercaev-eu gar Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-a. Aqjeq laer geufmawf la? Aqduimaf yawzaq 15-anr tiqpov hawpar hawkeuv kar-euq. Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq nar, ngamaf yawdaef daef-awr, heulof-aer mrma, khoerlof-aer mrma laer nawmaf aer-eu tsaq mae laer aer-eu mae. Aqduimaf nae uqshoe aqseq seq saer-euq maqlaeq-a. Aerkhawf laeq-eu aqcuiv cuiv jav. Aqjeq nga, yawqha-euq nuinoeq nae ဆုံးဖြတ်-euq, yawqha-euq nuinoeq nae aercaev-euq laeq-eu mae lawr. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae nar, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf nar, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq nar, naef arkhof heulof mrma, nishawq heujeq mrma, naef arkhof heujeq janr ma, nishawq heujeq janr ma, khoergawr ir ma, heugar ir ma, jeqgaq heulof-aer gafya-awr nae, nymr khoer tsov ma, mawrner khoer yeur ma, aqnyoq yeur ma, aqyaf cu ma, zaciv cu ma, daeyar mrhuiq ma, mrlanq ma, Miqyaer nuima tsaq nar laer aer-eu dawq heudawq aqduimaf-euq daefzir-anr yapi taq nga. Nuima lafkhoer keuvni, nuima-anr jan-eu jeq maeqboeq-anr ngaeqdov lef beu. Nuima-anr nae noeq beu Miqyaer nuima tsaq nar ngar naef arkhof daeyar tiqkawq zeur ma. Maqngeur nar ngar naef arkhof lo zeur ma. Maqngeur nar ngar naef arkhof nymr tsov ma. Naef arkhof ngaqli yaqgor-anr Jarlif bijawr ler ma. Ngaqbur Jarlif bijawr ler ma. Ngaqli aqcawq mirkhanq-anr pyur bi pov-ir le. Ngaqbur aqcawq mirkhanq-anr pyur bi pov-ir le. Ngaqbur aqcawq mirkhanq-anr, ngaqli aqcawq mirkhanq-anr sanqbof bijawr-ir le. Noeqcaev-eu heu-aq, Miqyaer nuima tsaq nar, Miqyaer cawba nar, Miqyaer guiqlanq bif nar, Miqyaer nuima tsaq nar laer yanoeq caev-eu mae. Aerkhawf aqduimaf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Miqyaer-anr maqnoeq keuvler ni, yawqha-euq nuinoeq nae, yawqha-euq irnmq nae, yawqha kov yaer aqloq saqdav nae, kov yaer daqbawr nae, ဆုံးဖြတ်တတ်ကြတယ်. Yawqha-euq nuinoeq nae aercaev-eu tsawrhaq mya mae arlawr aqduimaf. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, Yaqkov nae boftaq-euq gar aqduimaf uqshoe dawqdaq-anr boftaq-euq naeq-aer tiqpawf maqbeu garni tsaq-eu mae. Khoerlof-aer noeq-eu tsawrhaq deuq-or, khoerlof-aer aer-eu tsawrhaq deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq sher. Nishawq aqjox-aer pyeuflar-eu laer nawmaf maqsiq nya. Nawmaf yawdaef daef-eu jeq-aq, aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr, byov-ir nya-eu ircuf shaqkhoeq-anr dur mae laer aertaq mae. Aqyuif nyir deuq, yawdaef daef-eu deuq-aq, mrdzaq khawf dawr-eu deuq-aq, siqnya taef ircuf shaqkhoeq laer aernar, yawqgar gar yanq keuvle nar-aq, aqduimaf landuq-anr ircuf khawfdov yawshuif nar, ircuf shaqkhoeq dovdov-aer lmrboq ni lmr duidui-eu mae. Aerkhawf khawfdov-awr tiqkhaeq bijav nar, ircuf shaqkhoeq byov khaf-awr caev-ir-eu mae. Teumirnae ircuf shaqkhoeq nar, byov khaf shawr nar maqpar pov mawrnya arlawr jirsawq. Khoerlof dur mae jeq aqyuif nyir deuq-or, aqdui-eu daefzir-aq, iqnan heulof-aer daef daef-aer jawrshar dovluf nga laer-aq, nishawq tiqjeq pyeuflar nya-eu mae. Tiqnan lafkhoer aqduimaf aqjeq pyeuflar-euq maqsiq nya. Uqshawq paw laqkhaq caer tavni hawq tiqdaev dzaq-awr jawrshar dovdov-aer jawr nae garma dov-ir khawf, irnov garpaer shirnya-eu mae. Tiqjeq jeq ghae nae-awq shirnya-eu mae. Aqdui daefzir lafkhoer-aq maqaer nya. Sanqpaq Miqyaer aqgeu nan aqgeu-anr yur, aqduimaf-anr yurkhof naeqlaf maqsiq. Garma dov-ir taq ngae yurkhof naeqlaf maqsiq. Irkanr jawr ngae yurkhof naeqlaf maqsiq. Uqcif yufkhav taq ngae yurkhof naeqlaf maqsiq. Maqaer nya nga arlawr. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqdui yawdaef daefluf ngae nan, iqnan laer aer nya-eu aryaq-anr yawmuiq jeq mr kar-euq. Aqmeq. Yaqkov nar yawmuiq jeq mr-eu garkawv boftaq Jarlif dmqlan aerghaqni, iqnan yawdaef daef ngae aqduimaf yawmuiq jeq mr kar-euq. Heu-aq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-euq gharduq taef-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu iqnan Yaqkov sanqbof heu-aq, Kalizaq deuq pyeuflar-euq deuq-anr, kakhof-eu jeq zaghaq-euq deuq-anr, maqbyav-ir daef-eu jeq zaghaq-euq deuq-anr bofnaeq-euq sanqbof mirnae, Yaqkov nar Kalizaq-euq daefzir garkawv yawteu teu laer boftaq gar yamawr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq nar laer aqjeq mirnae aer-eu nga laer sharnoeq-awq siq. Teumirnae Kalizaq deuq-anr bofnaeq-euq sanqbof, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr kakhof jeq-anr zaghaq-euq deuq-anr bofnaeq-euq sanqbof pyeuf-eu mirnae, yawzaq 15-anr Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq nar, ngamaf yawdaef daef-awr naeq-a khof maqngeur nar nishawq heujeq mrma heujeq mrma laer aer-eu, ngaeq-eu, noeq-eu tsaq taef laer teumirnae aertaq nga. Yawzaq 13-awr 14-anr taef-aer gui nar, aqduimaf Kalizaq deuq, Kalizaq maqpyeuflar-euq deuq-anr keuvni taf-euq mae. Aerkhawf yawzaq 15-anr larkeuv ngae, aqduimaf kakhof jeq-anr zaghaq-euq deuq, aqduimaf maqbyav zarzir daef-eu jeq zaghaq-euq deuq, aqduimaf Kalizaq deuq-aq, Miqyaer nuima tsaq nar khoerlof-aer mr ma, heulof-aer mr ma, heujeq mr ma, heujeq mr ma. Miqyaer nuima tsaq nar saqsaqnaq mr ma. Miqyaer nuima tsaq nar uqduq tanqnymr tsov ma. Miqyaer nuima tsaq nar ngar Miqyaer gar mr yaq-anr khov cawba ma. Miqyaer nuima tsaq nar ngar khoerdaq ma. Miqyaer nuima tsaq nar ngar jeqgaf khoergaf-anr ngar pyur khoer pov ya nar khoerdaq ma. Miqyaer ngaq-anr guiqlanq khoer biflaf nar ngar khoer aqcawq-anr khov cawba ma. Noeqtsaev khoer dawqtawvluf Miqyaer nuima tsaq nar laer aqdui noeq-eu tsaq nga lawq. Aqmeq. Heulof-aer tsawrhaq nar Sanqpaq Miqyaer geufmawf nga laer mawrlar nya lawq. Sharnoeq sher nyir deuq, iqnan laqkhaq caer tavni jawr-eu khawf, nishawq nar aqjeq-awq pyeuflar nya mae. Aqduimaf ma-awr mirkhanq-anr jawr-eu tser tsawrjeuq tiqpaeq-aq, Taqdae-anr davlar taq nga lawr. Internet-anr Facebook-anr davlar taq nga lawr. Tser tsawrjeuq tiqpaeq-aq Malaysia-anr gar mr-ir gar. Aqda tiqda aqyawf-euq zaq nyiq ghaq sheuq-awr nae gorca gar nae cawqka saef-awr nae, Malaysia bae duqpanq mae-a lawq. Kalizaq mae khoer. Kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq khawf ngeur taef-a. Aerkhawf, yawqha-euq zir-anr noeqnae maqdov paq-aer ghae-eu, maqpov mawrnya paq-aer ghae-eu, aqpyeq mirgmr teu saqlar-euq mirnae, yawqha yawqha lavsaef khawf pyeuf nya mae-a lawq. Maqngeur nar nymrdanq lafkhoer maqtsaq maqdzoer ler-eu lor. Maqngeur nar jirjov arjaev dav-eu mirnae lor. Arlawq, aqjeq mirnae cawqka saef-euq la laer aqdui maqsiq nya. Aqdui dawqpae jawr tsawrhaq maqngeur mirnae. Aerkhawf cawqka saef mae de. Tsermir tser tsawrjeuq tiqpaeq-aq Malaysia-anr myawq mr-ir gar nae, yaqmiqyaq maqmawr kaq-anr, aqcawq maqmawr kaq-anr gorca-aer gar aqyawf-euq zaq nyiq ghaq sheuq-eu davle-awr nae, aqli tiq li aqbur tiq ghaq sheuq-eu davle-awr nae, aqda ghaq naeq-aer tiqkawv lof-aer gorca-aer gar nae cawqka saef-euq mae. Arlawq, gaq-euq nyir deuq-awr arnav nuima cawvlar paq-aer nga. Zaqmiqzaq maqmuiq jeq mr mirnae maqsiq maqaer nya nya. Arlawq, nymq-mr sarkaq nar pawr pyaf-eu zir mirnae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui yawqha-euq yawqjir lafkhoer jir tiq ghaq tirghaq sarjax zif kar-euq. Yawqha-euq miqsor-eu yaq khoertav jir tiq ghaq tirghaq sarjax zif kar-euq. Aqdui iqnan laer aer nya-eu aryaq-anr maqtsaq maqdzoer ler, iqnan laer aer nya-eu aryaq-anr maqdaef muiq maqlavsav nar, nishawq laer aer-eu maqawq-a de nyir deuq-or. Nishawq aqjeq pyeuflar-eu aqduimaf maqsiq nya. Teumirnae iqnan laer aer nya-eu aryaq-anr nuima lavsav-awr nae oedaef daef kar-euq. Iqnan Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae, nishawq-anr ghoe-awr nae taqjanr ghae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yagaq-euq yawqghaq navluf nuima-anr shaqdaef daef daef-aer, nuima-anr sharnoeq sharnoeq-aer, loq-eu jeq-anr lavsav lavsav-aer, byan-eu jeq-anr Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, iqnan laer aer nya aryaq-anr bae, Miqyaer-euq shaqanq saerdov lar lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq ghoe-awr taeq lof-aer, jasawr lafkhoer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.